ตะเนมิสัมมะเตขินันตะเวยิเกวะลังเบบุอิปุปะวันตะยิตัตถะสีโนปริวุตตังตะเกกะปิละวะทุตะเมนสายารัมเมมาวะนิตะมันตันตวันตะหะติสะกะวาลีตะทาหิอากัมมะตันนิไตนานังทีวานังยะมะเรตะยิอายุริกะกะรันตะมันตะมัตติตารกังวะรัง သောတာဝတ္တံပဟုတိဟိတေဝိပတိနန္တိတံတဘာရောဂဘယုကတံသမယံတံပနာမဟေအေဝမေတုတံဧကံသမယံဘဂဝါတကေတုဝိဟရတိကတိလဝတုသမိမာဝနေမာတံဘေကုတံငေနာတတေမေဇမတေဘေကုတေတဗေဝါရံတေဟိတန္တယေဇာလောကတံတွေတေဝတံ ရှင်ဝေနသန္တိပရိဒါဝန္တိဘဂဝန္တံတတနာယဘေကုတံငင်္စအထာကောစတုံနံသုဒ္ဓဝါသကာယိကနံဒေဝတာနံဣဒဒဝတိဟယံခောဘဂဝါတကေတုဝိရတိကပိလဝုတုသမိမာဝနေမဟာတံဘေကုတံငိနံတတေမေသမတေဘေကုတရေတဝေဝါရံတေဟိတန္တယေဇာလောကတံတွေတေဝတံယေဝေနသန္တိပရိဒါဝန္တိ ဘဂဝန္တံတတနာယဘေကုတံငင်္စယန္တုနမယံပိယေနဘဂဝါတေနုပတ္တေငမိယမဟုပတ္တေငမိတဝဘဂဝါတောတဏိကေပစ္စေကံကာထံပါတိယာမတိအထာဂောတာဒေဝနာတေတာမိနမဘလဝံပုရိသောသမိစီတံဝံဘံပတာရိယံပတာရိတံဝံဘံသမိစေယဟေဝမေဝံသုဒ္ဓဝါတိတုတေဝေသူအန္တရဟိတံဘဂဝါတောပုရတောဘာတုရေသော အထာကိုတာဒေဝတာဘဂဝန္တံဘိဝါတ္တဝါဧကမတံအထံသူဧကမတံထိတာကိုဧကဒေဝတာဘဂဝါတောတဏိကေဣမံဂါထံအဘာတိမဟာသမယောပဝနသမေဒေဝကာယသမဂတံအာဂတမဣမံဓမ္မသမယံတကိတာယေပရာဇိတသံဂန္တိအထာကိုအပရာဒေဝတာဘဂဝါတောတဏိကေဣမံဂါထံအဘာတိ တတရာမိခောသမာရံသူစိတ္တမတ္တနောဥစုကံအကံသူသာရတိဝနိတ္တာနိကေတဝါဣန္ဒြာနိရခန္တိပန္တိတာတိအထာကိုအပရာတိဝတံဘဂဝါတောတဏိကေဣမံဂါထံအဘာတိစတဝခီလံစတဝပလိကံအိနာခီလံဝေဇမနေဇာဒေသနံတိသုဒ္ဓဝိမလစကုမတသုဒ္ဒန္တသူတုနာဂါတိ အထာကိုအပရာဒေဝတာဘဂဝါတော်တဏိကေဣမံဂါထံအဘာတိရေကေစီဗုဒ္ဓံတရဏံကတသည်နတေကမိတ္တံတိအပါယဘူမိန်ဘာယံမနုတံတေယံဒေဝကယံပရိပုရိတံတိတိအထာကိုဘဂဝါဘိကဝါမန္တေတိရေဝေနာဘိကဝေတံသာသူလောကတံတုတုဒေဝတာတဏိပရိဒါဝန္တိတထာကတံတတနာယဘိကုတံငင်္စ ရှင်ပိတေဘိကဝေသုံးတိတမတနံအရဟံတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံတေတံမိဘဂဝန္တနံဣဒံပရမယိဝတိဝတံသန္တိပရိဒါယေသုံးတေတာပိမရှံဣတရဟိရှင်ပိတေဘိကဝေဘဝိတံတိနာဂတမတနံအရဟံတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓံတေတံမိဘဂဝန္တနံဣဒံပရမယိဝတိဝတံသန္တိပရိဒါဘဝိတံတိတေတာပိမရှံဣတရဟိ အာစေကိတာမိဘိကဝေတေဝကာယနနာမနိဒေသင်တာမိဘိကဝေတေဝကာယနနာမနိတံသူနာတသာရုကမနတိကရောဌပန်သိတာမိတိဧဝံမန္တိတိကိုတေဘိကုဘဂဝါတော်မစ္ဆသောတုံဘဂဝါဣတာရောစာတိလောကမနုကန္တာမိယထဘုမတရတိတံ ရှင်တိတာဂိရိခပရံပိဟိတတသမာဟိတံပုရုတ္တယဝတ္တလီနံလောမဟန္တာပိတံမှုနောဩဒတမနတသုဒ္ဓဝိပဒနာမနာဝိလာဘိယောမစ္ဆတတိညတဝဝနေကပိလဝတ္ထဝေတတောအမန္တိတထာတာဝကိသာသနေရတိဒေဝကာယဘိကန္တံဒေဝိဇာနာထဘေကဝေဒေသာအတ္တပမကရုံသုဒ္ဓဝံဗုဒ္ဓသာသနံ တေတံဘာဒုရဝဉာဏံအမနုဒနာတတနံအပိကေတတမတ္တခုံသဟတံအထံတထရေတတံဣကိတတနံအမနုဒနာမတ္တတုံအပိကေနန္ဒမတ္တခုံဒိတတဘဗုဒ္ဓဟောတင်္ဇာတဗံအဘိညာယဝဝထိတဝါနာစကုမ
Tado amani datha dawagi dada nirati. Diwagaya beganda diwizana da begawo. Siho angidi dami girai anubobato. Tada dada diaga boma gabila watawa. Eri mando zuri mando wana wando yadandi no mora mana begamo begunandami de wana. Sananda ima wada yaga nanada wani no. Eri mando zuri mando wana wando yadandi no mora mana begamo begunandami de wana. Tada gira di dada yaga nanada wani no. Eri mando zuri mando wana wando yadandi no mora mana begamo begunandami de wana. Ezene dola dada daya kana nada wani no. Eri mando zuri mando wana wando yadandi no mora mana begamo begunandami de wana. Wada meida meza dada yaka nada wani no. Eri mando zuri mando wana wando yadandi no mora mana begamo begunandami de wana. Kumpiro raza kiko wipola da niwedena. Piyonan da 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 yakanan biru badadi. Kumpiro raza kiko topa gatami de wana. Puri mensa di da raza da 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 da. Kandavana di bedi ma raza yata di to. Pouda bita na bao ina na mama bala. Eri mando zuri mando wana wando yata di no mora mana begamo begunandami de wana. Teki ninsa di naraza wiru lo dambata dadi. Kumbanda na di bedi maharaza yata di do. Bouda bita na bao ina na mama bala. Eri mando zuri mando wana wando yata di no mora mana begamo begunandami de wana. Bisi meza di da raza wiru beko bada dadi. Naga neza di bedi ma raza yata di do. Bouda bida da bao ina na mama bala. Eri mando zuri mando wana wando yata di no. Mora mana bega mo begu nandami de wana. Ouda reza di da raza guiro de bada dadi. Shaka neza di bedi ma raza yata di do. Bouda bida na bao ina na mama bala. Eri mando zuri mando wana wando yata di no. Mora mana bega mo begu nandami de wana. Puri mani danda dara do dagi ni na wiro lago. Besi me na wiro bako ku wiro utaran di da. Sadaro di maraza tamanda saduro di da. Terela mana atandu wani kabila watawe. Tidha maya wino tata agon wensa nika tata. Maya kutendu, witendu, widowsa, widudo taha. Sanano kama dedosa, kinigandu, nigandu sa, panado, opa minyosa, diwatu dosa, madali. Sita tinosa, kanabo, nalora, zazani dabo. Agon besa tigo siwa, temeru, turiya, wasata. Ete sinisa, raza, no kanaba, dahara, zubi. Mora mana bika mong biku nandami de wana. Athago naga da naga vidha la da disaka. Kamala da dara agung baya ga da nyadibi. Syamuna da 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 sa agung naga yata di no. Ira wano ma naga to baga dami de wana. Si naga razita da harandi deva disa begi vidha da saku. Viyayata divana mizambada sitra dupana iti dita nama. Abhyantara nagara zana madi dupana dokhi mambagati poudo. Tanai vasai uba viyanda naga dupana dara namagandu poudo. Siddha vasira hati nata muda antura tita. Padaro vatva dede eri mando yata dino. Kala kinsama vidma antura tana vikata. Vipasiti tu siti sambara do namu siddha. Tatin sambali bouda nandavi virosa namaka. Tan siddha vapali tina yahu pada mubagamo. Tamayo dani badali bhikkhu nandami de wana. Avosa deva badavi tizo vayotaragamo. Varuna varana deva tomosa yada dandaha. Metta grauna kaika agam deva yada dino.
Tadidi dadaranga yantavinanada wonino. Edi mando sudi mando wana wondo yatatino. Mora mana beka mo bekunandamite wana. Wendu dewa dhalisa atamasa duwe yama. Sana duba nida dewa sana magom pura katawa. Turiya duba nida dewa turiya magom pura katawa. Nakatani pura katawa agom manda walahaka. Waduna wado tito tako baga pura dedo. Tandiri dadaranga yantavi nanada wonino. Eri mando suri mando wana wando yatatino. Mora mana bika mo bikunandamite wana. Athagon dhabu dewa zalamegi tikhari wa. Raitagasa rozasa umabupa nivadino. Varuna dha damasa isudasa anezaga tulia rusira ago ago wata wanetino. Tadidi dadaranga yantavi nanada wonino. Eri mando suri mando wana wando yatatino. Mora mana bika mo bikunandamite wana. Tamana ma tamana manu tamanu tautama. Kita barotika agu agu mano barotika. Thagung harayo diwa yisa loida wandino. Paraga ma paraga agung diwa yatatino. Tadidi dadaranga yantavi nanada wonino. Eri mando zuri mando wana wando yatatino. Mora mana bika mo bikunandamite wana. Toka kramaruna agung wiga nadadaha. Oda da gesya bamoka agung diwa wisakana. Tara madha haragasa mitakasa yatatino. Tanayang aga biso no yodita biwatati. Tandidi dadada kaya tabi nanada wonino. Eri mando suri mando wana wando yatatino. Mora mana bika mo bikunandamite wana. Kimiya dudidaya ma katakasa yatatino. Lamidaka lama ditha zodi namasa adawa. Neymana radino agung atagung brane mida. Dhati di dadara kaya tabi nanada wonino. Eri mando suri mando wana wando yatatino. Mora mana bika mo bikunandamite wana. Dhati di diwani kaya tabi nanada wonino. Nama noyi na agesu yisi nyidri dadaha. Pauta sadi makilang oga dina manadwa. Takhi moga dharan nagan sanawa tida tiga. Tubhyama bara madosa pauta idi madodaha. Tane kumaro te dosa topa gatami te wana. Tatam jama loka nama vyama vite chati. Ubambano sudi mando bidma kayo yata tido. Tadeda itra agum bisika wata watino. Tidensa misa doaga harido priwarido. Tisa tabi abhikandi tayi ni diwi tabyamaki. Marati na abhikami pata kanata mandiya. Ita kanata pandata ragina bada matuo. Tamanda priwarida mao mongsita kosina. Iti tata maati no kano dina abhidayi. Pani na dala maya zatarang katawa na pirawo. Shetham bau dago mi go taniyando tawe su kodra do pisu tawati dingo do adiyan wade. Tisa tabhyan binya ya wawo tiktawa na sakuma. Tato amandi tathan dawa ki tada nirati. Marandina bikanda divisa na tabikawo. Tisa atapa magarong tawa bhuta tata na. Vidaragi peka mong nitan lo mabi ezeyo. Dabi vizita dinga mabayan didaya tatino. Morani tahabudehi tawagade zane tutati. Mahatamaya tautan leititam. Mahatamaya tautan araujataya no rakatu. Mahatamaya tautan arodi yoga kinshin jamaji ajoga. Mahatamaya do yusu na yujati chino dova ninyam madwe saunshau bazi dari. Mahatamaya do dam mingla thaya nora gattu. Mahatamaya do dedan arodi kaunye mingla apya vyadu chila ziji achunga. Mahatamaya do yusu na yujati chino dova ninyam madwe saunshau bazi dari. Mahatamaya do dam andraya vidodana thaya nora gattu.
မာသမယတုတေသနာတော်သည်တွင်ပအနိယအသွဲအသွဲတို့မညီတွဲအောင်အနိယဥသမယကိုပဲပြောင်းခြင်းအကျိုးငါမာသမယတုယုစုနာယူကြသည်ကျွန်ုပ်တို့ဟာနိညာမသွေးဆောင်းလျှောက်ပါစေတည်းအကျွန်ုပ်တို့သည်နှစ်ချက်တုတ်တန်းဖြစ်သောမာသမယတုပါဠိတော်ကိုရွှေဖက်လျက်တရားတော်ကိုပူဇော်ပါကုန်၏ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီတစ္ဆာစကားကိုဆွေရခြင်းကြောင့် ကျွန်တော်တို့ဤကိုရင်းကိုပါနထာနာတို့၌၎င်းဤရက်ွက်တွင်ရက်ွက်ပါနထာနာတို့၌၎င်းဤမျိုးတွင်မျိုးပါနထာနာတို့၌၎င်းကျွန်တော်တို့ဤလုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါနထာနာတို့၌၎င်းဘေးရန်ခတ်သိမ်းကင်းပြောင်းခြင်း၍ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကြမ်းမာချမ်းသာလျက်သူတော်ကောင်းတရားတို့ကိုပွားများထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ မာသမယတုပါဠိတော်၌ပါကြသောနန္ဒကားကလုံးအသူရာပြမာတို့ကိုအမှုထား၍ကျွမ်းအုပ်သုံးအာလုံကုန်သောတတ္တဝါတို့သည်ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ဆင်းရဲခံသိမ်းမှာကင်းခြင်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။အကျွန်ုပ်တို့သည်မိဘဆရာသမားများပညာရှိသူတော်ကောင်းများအရိယသူတော်ရှင်များ မာသမယတုပါဠိတော်၌ပါကြသောနန္ဒကားကလုံးသူရာပြမာတို့ပုလုအပ်သည်မေတ္တာတက်ကိုလည်းအားထားကြည်ပြုခံယူပါကုန်၏။ကျွန်ုပ်တို့သည်နှစ်ချက်သုတ်တန်းဖြစ်သောမာသမယတုပါဠိတော်ကိုရွှေဖက်ပူဇော်ရခြင်းဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖို့ပါကကိုမိဘဆရာသမားများကဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်းအကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည်ကိုစောင့်နှံ့နှင့်တကွာ ပင်ပိတ်တပြင်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်းမာသမယတုပါဠိတော်၌ပါကြသောနန္ဒကားကလုံးသူရာပြမာတို့အား၎င်းလောကဆောင်းနံသာသနာတော်ဆောင်းနံဖရာစီရီဆောင်းနံတရားနာမင်းမုဏ္ဏမင်းယမမင်းအစရှိကုန်သောမြေယမမြန်သောတတ္တဝါများအား၎င်းဘဝတန်တရားဆစ်ဆင်မှာဆွေမျိုးပေါ့ဖို့တော်စားဖို့ကုန်သော ဆွေအောင်မြောင်းဘူအောင်ဘွားဝေမာနိကပိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်းအထူးအဖြင့်ဤရိတ်တာတွင်လည်းစောင့်ကြနေကြကုန်သောနတ်မြတ်၎င်းနတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွာပုဂ္ဂိုလ်ပုဂ္ဂိုလ်များအပေါင်းတို့အား၎င်းကုသိုလ်အမြပေးဝေငှပါ၏ကုသိုလ်အမြပေးဝေငှပါ၏သာဓုသာဓုဟု၍ခေါ်ဆိုကြလျက်ကုသိုလ်အမြယူကြပါကုန်လောအကျွန်ုပ်တို့သည်လည်းကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်တို့ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကိုဝမ်းမြောက်မှုမောသာရုခေါ်ကြပါကုန်၏ကုသိုလ်အမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓုကုသိုလ်အမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓု သာဓုသာဓုကုသိုလ်အမြအမြအမြယူတော်မူကြပါကုန်လောသာဓုသာဓုသာဓု